Commission inquiry ifufuzidwe iperekedwe kwa president before pa 30 November. Welcome back to the YouTube channel Malawi and cameras guys. Nkhani pano ndithu boma apule ndithu akonza committee imene akuti imene ingapange za commission of inquiry ipangeka fukufuku ifufuze za ndege yemwe idatenga Asaulos Chilima ndi ena onse okwana 8 munkhalango ija ya Chikangawa. Ndiyebe ripoti li maina ndamene wawa enawo sindikhala busy omakuuzana kuti awa foti mainawo ndanyuwani maso surusumangadziwe kuti awo makula kuti wadziwa ndoti ngati akodziwika ndi anthu ochepa ndinu mungozizoti pali anthu amene wawa amene ayikidwa mmene mumu nambala ya anthu ndithu imene ayikidwa mmene mumu kuti ipange ifufuze commission of inquiry zimene Malawi akhala akusaka nthawi yayitali. Nkhani yambiri ndimeneyo. Nkhani number 2 akweni ndithu agonaso mchitokosi chifukwa chokuti sitikudziwa kuti alakwa chani foka mulanduwo sanauze kuti alakwa chani angagonekabe mchitokosibe. Anthu ena andale ofufuza za maufulu ayankhulapo kuti bwanji munthu mwangonsunga osamuuza kuti walakwa chani. Anyway, iyo ni nkhani yakweni and tili ndithu anga kudandaula mwene ndithu ayankhulapo waikapo mulomo pankhani kuzamba kwambiri manso ndizimene zachitikira. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Upanga like, share, subscribe and comment in the comment section. Good night. Ambili mwona nizama sewere koma this is just a small fraction of how people really feel. Andu ambili mbili sakusangana nazo. Ngati mwana ngati kuti muzaka kamina mboma chaka cha mawa chimukavoteredwa kuti out muzapangati ziwawa lomwe mukufuna kuzapangati ziwawa tanuto kaya magulagula ti mifuti mukuona ngati kuti basi Malawi muzaitenga bayi upandu mukuona ngati muzayuza intimidation izozo muiwale ife kamakhala kunokoso nafeso militarily tikupanga nafeso prepare. Maviete is not just a movement yamasewera. If you are militant, that's why you call yourself Maviete. Don't you think kuti mona ngati kuti basi pa Facebook kuba timango yankhula if you sumunga tipange press if you sit pasi pano if you ni Maviete if you we are superior sitinga malola nthawi inferior ngati inu muziri namiza sizingateke zimene nditana muzwe zimene tana iwe chakwera lusunga kwineso chaka cha mawa sizingateke zimene sizingateke ndipo magayi mukale mbese awadi chose out kusona ngati wine ma champion kusona ngati wine ma junken kuti yo le basi before aiva mpaka na pati aiwala anthu okuti polowa mboma sinali MCP sinalowa mboma inalowa mboma ndi Tonse Alliance. Okay, zipani zambiri zinabwera kupanga alliance ndikusankha mtsogoleri wa MCP kulowa mboma pana kuti MCP ndi boma yakakuya kuti MCP nawe na zisankho zake zakuti it was Tonse Alliance ndani homwe aja pana kuti iwo ono ndamene atazone zisankho. How come chifukwa kubira sankhozi uku adzipha anthu uku azikugulani uku aziuza propaganda uku azibera zisankho yetu koma sizitheka zimenezozo anthu panopa mukalembese mwaunyinji kake mayouth ndofunika mulembese mwaunyinji uyu ndi Jose nyauyi ndi Jose fanya panopa
president amene ali pa mpando ni nyau nde nyau ili Jose sitikufuna nyau ku State House nde nyau ili Jose mwamva nokha baba fayaboni mafana usilu mukamanga amaika liyati apanga fight kwambiri kwa azimayi kupanga contribute kwambiri kwa azimayi child marriages ankachitika ku Malawi kamwana kazaka 80 abambo zaka 60 alikukwatira mwana wa zaka 14 abambo zaka 40 ukamkwatira maika liyati anafaidira ziti tesa ziti maphunziro or just being an example kwa atsikana ku Malawi kuti it is possible kupanga contribute ku society politically nde musanambe kwamba kumanga anthu eti muziziwa kuti munthu amene kumangayo society imampanga view bwanji fakeni kuona ngati kuti inuyo mmaona ngati kuti basi fake mmatha kumanga ndikuti basi mungati kungomanga wena aliyese anzanu amba kayaganiza kayema kuma consequences azinthu zimupangani iyi ndiye kuna mphamvu muli nazo umene zimupangazi what are the consequences? The consequences is inuyo MCP azimayi ambiri akutsikani MCP chongo manga maika liyati azimayi ambirimbiri akutsikani ifika akuonani kuti inuyo ndi anthu ankhanza towards azimayi you are losing more votes anthu akuti ndinoluza kale mukuluza mavoti kulimbana ndi JB mmalimbana kuku mukuluza mavoti mukuluza mavoti muzizo zimenezo simukugena ya mavoti mukuluza mavoti because ino simukuziwa kuti JB ndani mu society kupha kwanu kwa SKC mulekeza kwa mavoti chifukwa simunaganize kuti SKC what does he mean to the society chifukwa inu ni mbuli maona ngati just because muli mphamvu ndikuti mwenda kupanga chinthu chicho koma simumaganizira ma consequences aifeyo is to make sure kuti inuyo you lose the votes every day kukacha MCP is loser mavoti pasafika chaka cha mawa izakhala betu ndi voti ndi imodzi yomwe pitiriza kupanga za mpangasi nokha mukuzolongera yani mukuzolongera mbiri pitiriza ndizo mpangasi nokha mukuzibera mavoti salute subscribe.